Azul, azul. Anṣuf yes-wen ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi ɣef le match n teqbuct n ddabex uḍar, 16e de finale gar la JSK akk d terbaɛt n Lḥerrac, l'USM Lḥerrac, meɛruf zik quand même d yiwet terbaɛt iǧehden. Ar tura mazal-itt tebda tettuɣal-d, ladɣa ilindi, d acu tessaweḍ ad d-tili, ad d-tali ɣer la Nationale 1. Timlilit ad tewɛer, ad tewɛer aṭas, ayɣer ad tewɛer aṭas ɣef la JSK? Acuɣef? Axaṭer Lḥerrac tewɛer. Tis snat, i la JSK llan iɣeblan, ur yezmir ara ad ten-yeffer yiwen. Il y a de l'indiscipline gar les joueurs, yella kra lxilaf gar Zimbabwe akked les joueurs ur ttabaɛen ara d acu i sen-yeqqar, ayen akked d ayen n diri. Timlilit ad d-tili ɣef 4:30 deg unnar n Nelson Mandela di Lezzayer, ayaki diɣenni, lebɛed akini ɣef Tizi Uzzu, ula d wakini ad yili di ṣṣaleḥ, di lfayda n l'USM Lḥerrac. Ncallah ad tɛeddi la JSK bac ad tṣuvi la saison, axaṭer championnat yettbin-d am wakken iruḥ i la JSK, ḥaca ma Lmuludya n Lezzayer ad texṣer aṭas les matchs, wakini ur umineɣ ara. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, timlilit yid-wen tameddit, imi ara ifak lmatch, ad d-nawi ɣef wayen ara d-yeḍrun. Ncallah la JSK ad terbeḥ. Tanemmirt, ar tufat.